Yes, sir. Yo. Mukama, twenda kukusiima boona abakitebeekanisa, abahaire sente zaabo, bakitairemu omurimo n'amaani. Mukama obaheereze omugisha. Weena ninshaba abatebeekanisa Katoro na guruupu mugaruke kunuuya Komanda Egesa. Twabashemererwa kandi twabakiira omuri Kashagama. DPCs abandi, OC Station, Kashagama, Chairperson RCC Mukama Chairman Keze Anyine Baviira, Sebo Myuka wa Kabaka mulabyeko wano, webale kujja. Tukakora kumwe haihi emyaka nka 10, nkakureetera embuzi ninziha Mubende, kandi nokunda Mubende Goats. Orukara Karavet Services aha muri Kashagama. Sebo twakwakira. Ejo kuna Thank you for coming. Namutire esimu twaganira twagambe twabugamba. Then I became a full mayor. Akuba bwa chairman kazaho 1996 up to now. Webale munonga kumpurikiza kambendeze omukoro murungi. Thank you. Tinamanyire ngu ekintu kibaasa kubaho. Ninga nkiteekateeka kiko. Kwonka Muhanguzi, a freedom fighter, na bagyenzi baabo n'abaana bangye abo boona. N'abakiteekateekire. Mbagambira abo ekakakiba. One, akarwana yatunga eihanga eri. Two, yampera omwana, yamutwara akaba ari na mugyenzi, omwana akafa. Ensi egyo efeerirwe abantu bawe baingi. Kwonka akafa akawe, n'abakurata n'abashanga aha training. N'abatwara omu masitaaba ngu batagomba. And I did it. Traveling more than mahino 200. Nabwo nigashika. Okuzaara kuva kugashika bweru. Naayata gusa. Baitu ogu niwe anyohereza omushaija. Omushaija wa Ruhanga ogu. Mbwenu imwe mwena mwena eki mukozire, okay, kiri omu sub county yange. Kwonka mukyekoreire, mwatwara mwena ekisere. Pia natembe nyinyi naza kuza omu nyonyi. Ngu muzayi wacha, wacha, wacha mzee. Kwenda hapana kwenda huko. Ntabwo ikintu tiine eki nkugamba abantu mwena mwebaze kwija bakabeeta nabareeba aba Sekikubo ogu n'omwana wa Samu. Samu niwe wanteera eishomero yemerera tukamanya. Ninye namuzaarire Nasaza, ninye nakuzaarize Nasaza. Nyoko niwe bamutera. Wenye kigere. Mbwenu kabaireho byabaireho ebyo ni Museveni akakujokyerera Museveni noija wakakoma akakujokyerera. Kozaara abaana tubajokyerera. Mbwenu kagize ati rwayi mwana we nakurekura tuwataha. Yebare Museveni abakukomesa byayi. Ishe ogu niwe abaire naaza kuntwara kunta Buremeezi naareebera aha naaza ki? Naaguma omu UPC nti nyowe ndi owa UPC. Magaga yaaza kuntwara. Yaaguma ari Kashagama ekigomborora kandi naanye ntungiike ebikara ngu agamba. Nfa ogu nfa ogu rikazaarwa. Nyowe kantare kwongyera ninteera akaruru. Mbwenu eki ndikwenda kubeebaza, mwebare okukora omurimo gwanyu ogu mushemereire kukorera omu nsi omu. Naiwe yebare. Nikyo oreebe naatahira ekisoro nkataaha nkahika. Na hati tindigaho. Na hati tindikurugaho mpaka ndugire omu nsi naanye okanshendekere. Museveni naakasingye. Musevutabayo. Nangwa obundi nkagira ngu tikuteesa, nti yebare kuteesa. Nti baki otaretsimbira ahari Museveni? Ati nyetsimbiraho ki? Ee, nti iwe torikwenda kuba purezidenti shi? Ati ngaaha. Nti ahabw'enki? Ee, ati eki naabaire niinyenda kukora akakikora. Obu otezya kimosho, obu onkunda, obu ndireera, I am the one. Obusingye nootunga ekibi, abazigu baawe bari enyima ekishengye. Nyowe tinaaza kuheza mbwenu nyine bingi. Naabeebaza okwija abu nyetsire rdc tibyo ebi nkweteire tokukoza n'okugaashuura naki eihanga timwarinshangamu. Mbwenu naimwe eki ndaba nimbashaba ompeereze aha town board nangwa naanye nkaahuumuriramu ebi byoyongyeraho Mukama akuheereze omugisha bampeere omugisha nkaihura nibyo ebyo. Angela, hoona tukubaze ndaryireho. Mukama abampe omugisha mwena abaija mwena. Nanishwa ngu nawe omuteerere omu ngaro. Eri n'eizooba ryabo by the way. Eri n'eizooba ryabo. N'ahabw'ekyo tihariho kugira ngu n'enki. Ndi omuntu otarikukunda ku. Twabaasa eki twabaasize kukora okuba n'okuhamba Kampala nka ndumu hariho omukuru Alfred Kalema ari aho ngu twagirira hamwe omu kishaka twine ow'eishe-emwe Muhangi nawe akaba ari ow'ekiti kwonka hati akahinduka kandi yaaza ahaiguru munonga. So afande webare munonga kutwakiira okatwegyesa discipline tukabura kuba abayaayi tukakorera hamwe. Paka tukwatsira gavumenti na hati tunasonga mbere. Umemaliza kwa vizuri sio kwa ubaya. Afande nakushukuru na kuombea Mwenyezi Mungu. Hati hati obu obu Haija akajwara, haija bururu ahikire aho. Omuhandiisi aine tatunga amashanyarazi g'omu ryamuhandiika. Nkanye nyine emihimbi, manya ou nte ninkwatakwata ntungire ente z'enjungu. Yaareeta amashanyarazi ogu agateho, naagaba ndagane na tata ez'emitwaro 50. Mbwenu obu amashanyarazi ari ag'akaihura aizire, nimuteerera omu ngaro. Manya akagabira abakazi embuzi, baakira. Nambwenu n'okwija kunu tituraizire nituronda emyanya, tukaija kunu ahabwa struggle ya nrm, NRA nikwo kumanya kunuya, nikwo kushangayo aba Late Kajwara nikwo twizire kwija kunu. Mbwenu twine obuzaare obwa nrm. Tutakagiire ha bindi. Mbwenu ninsiima Ruhanga, General, okwihwaho emishango. Nangwa eby'okuhuumura nyowe tinkushemererwamu munonga ahabw'okuba okihuriire. Nambwenu ninshaba maybe na President yaaba aine ofiisi endiijo agikuheereze. Ahabw'okuba oine ebiconco byawe okorera gye abantu kandi toba koraputi. Hati ogu kuri yaabaire koraputi, nangwa n'emishango yoona ei baabaire nibamutaho nibarundaana nibataho, hakaba hatarimu ogwa korapushoni, ogw'okurya esente z'ebitongore ogwo gukaba gutarimu. Ebi akoreire omu ni bingi munonga. Nambwenu nyowe ninshaba ku haakuba hariho ofiisi endiijo ogigarukamu. Hati eki turikusereburetingira n'okwihaho emishango eyaabaire etahikire. Aine amagara g'okukora munonga. Nambwenu n'ekyamureeteire emishango, baamugira ngu hati ribareetinga Lyantonde, ayongyeraho na Kyotera, ayongyeraho na Masaka, mbwenu omuri ebyo aihamu entaro nyingi ahabw'okuba nigo magara ge. Aho wa odaringa ngu bandekure bantware omu barracks magnet yoya wokwobera omu Kansiime nyowe banu oija odaringa bandekura waterera RPC bandekura kwonka bakaba bandi kubi tinagira ngu okwobirimu. One up to when I retired and I worked with you I retired so I know you sir. N'ekindi niiwe waakinkozire. N'eka ei nyine niiwe waaginyombekyere, n'omukazi ou nyine niiwe waamunshwerereire. I trust you. Nambwenu ntakagiire mu birengwa bya hare, akaruuru aka akarugyeramu ak'enkumi ibiri ikumi na abiri na gumwe, nkaruga omu NRM naahagira General Tumukunde, nkapinga NRM ahabwabo, nkaruga omu karuuru naagira nti tinkwija kuhagira gavumenti egi. Baiburi oba ni Baiburi oba n'ebigambo by'Abanyankore ngu enyima y'omushaija w'amaani nihaba hariyo tikwo orareeba Sekikubo? Mbwenu muteerere omukyara ogwo omu ngaro z'amaani. Abashwahili bagira ngu asante ya jeshi ni jela. Hadi amewashinda wale wale. Ningeongea mingi lakini niko civilian siku hizi. Kwonka nanye kansiime gavumenti ya NRM. Na yaakubonabonesa, na yaakukoma, na yaakugira, kasita ekurekwire. Yaagira ngu toine mushango. Nibeebara obutagira ngu waahoza waagusinga, nk'obaire ogwine. Nibeebara obutagira ngu baareeta abajurizi mwabaija babajwekire ebimasiki aha maisho. Aa-a. Nibeebara okweteera omu kifuba bakagira ngu twaba nitumubeeherera twakiihayo. Gavumenti mugiteere omu ngaro. Nambwenu n'akaruuru akandi akareije mukaheereze gavumenti ya NRM. Ii, mugihe akaruuru. Gavumenti neemanya bukuru. Mbwenu wa NRM. Nikyo naizire aha mukoro gw'okukwakiira njwaire esaati ya MK. N'ahabw'okuba naanye nkagiraho tata, naimwe mwine ba shoimwe. Kandi omuhunguzi noomureeba baro kiro, omuhunguzi noomureeba sho kiro, na sho yaaza kukwesiga naakureeba kiro. Kwonka tinkumanyisa ngu ogu n'omuhunguzi. Kwonka omushaija ku akwenda kukigamba shi? Ii, ku arenda kukigamba shi imwe? Ku yaakwenda kukigamba shi imwe mukaagamba ki? Tukutendereza Yesu, Yesu Mwana, Mwana gwa ndiga Rungi omusa sai gunaziza Nibaza ori murokozi. Namusiima Albert Muganga. Nakusiima Tofwa. Yebare munonga. Ninsiima mwena abatebeekaniise omukoro ogu. Nayebare Mukama ensi n'eiguru. Tuteerere Purezidenti wa Uganda omu ngaro. Ruhanga nayebare munonga okutuheereza omwebembezi murungi. Nayebare okuzahuura n'omukazi waawe n'abaana baawe mukagaruka omu ihanga ryanyu. Mukama abiheereze omugisha kandi abagarireho gye. Kureka twebaze omwebembezi wa Uganda, Purezidenti wa Uganda akaba nka ngambwa ya biraaro obu baabaire bagira ngu riziringwa moshaka zaarwo naafumbatiza. Naayebare okufumbatiza eihanga emyaka 30 ritamuri gye mu ngaro. Ngu ngambwa ya kyomya, ngu ritirimbuka na mutaaro okacuuka nookwatirira. Naayebare okukwatirira amaka agaabaire gaarambiire, akagateera enyomyo gakeemerera, reeba aga magingo nigamuramya nk'omugabe w'obusinge. Ruhanga abiheereze omugisha, eki abandi baakuha naanye biri aha, baije abandi bakwakiirire ente bagireete aha. Mukama. Ya NRM ebya hati nambwenu nyowe tingimanya ngu nimanya NRA enkuru, tukaba tutaine simu, tukaba tutaine motoka, tukaba tutaine piki. Ekyabaire kifa buri meezi tukaba turaara tukimanyire. Ekyabaire kiba Lyantonde nibakwata abantu Osokoro naatwita ahabw'okukundana, ahabw'obuzaare bwa Museveni obu yaaretsire. Oriya aba tiinyine oku naakumugyeragyeranisa. Ruhanga owaamutaireho n'ori owaamurabize omu ntaro omu niwe arikumumanya. So twagira okukundana okwo twateera aha muheru. Abantu ba kunuya abahagiire orutaro oru n'ab'omutaano. N'omu Baiburi kirimu nibagira ngu omuntu abahagira abahagira bata bataine nari okwikiriza bataine eki bareebire. Orutaro rukaba ruri oburemeezi. Kwonka ahabw'omugisha gwa Yoweri, purezidenti w'eihanga eri, tukaba nituhagira tutaine kikumanya. N'ebimwe mukaba mubahurira abamwe abantu ba nyina amaka ebi baabaire bagamba. Museveni n'ekirare, manya akagira ata, tukaba tutakumanya abeekire abo bariho, orutaro ruriho. Baitu tukaba nituhagira fa, tukireeba akaiba nabwo akaiba nooreeba. Abaheburaayo eshuura 10 omushororongo ogwa 32 kuhika aha gwa 36. Mwebare kwehangaanira ebirungi nk'ebi ebi ohikireho. Kugira ngu emishango yoona baagikwiheho, nabwo gwaba omushana ahagati y'ekiro. Nk'omuri ahagati y'eitumbi okaba omushana gwayaka, mbwenu nabwo omushana gukaaka. Nk'oku bwabaire obwire akabi nibakukwata, nabwo omushana gukagaruka gwayaka nyekiro. Twareeba omushana twashemererwa, nikyo kyatureeta aha omu mazima. Mbwenu Ruhanga asiimwe munonga. Ahabw'ebyo byona kugira ki? Kubaho. Kwonka niinyenda kukuhuumuriza, ebyo byona nibiba aha mushaija ohuriire. Omushaija otahuriire tarikubaasa kubugana ebyo, nibiba aha mushaija ogizire ki? Ohuriire. N'okugira ngu otarihoora enzigu, kureka okuhoora enzigu okurekyere ekiniga kya Mukama. Ahakuba niwe ahoora kandi niwe aita. Tihariho n'orusa rwona kwita omuntu omu nsi omu, kureka Ruhanga yaacwamu. Naagira ngu akaba ari omurokore of course president butoosha kwonka omurokore areebukira omu bikorwa tareebukira omu kweyanjura ngu ndi omurokore ninga tindi murokore. So ekyo niinyenda mbwe mukiijuke kandi mukisiimire president ogwo. Ebigyendererwa bya gavumenti egi ni bishatu. National Vision. Eky'okubanza n'okugira eihanga ry'obusingye. Ekyakabiri n'okugira eihanga ririkwebemberwa kurungi. Ekyakashatu n'okugira eihanga ritunguukire. Niimwe, niinye abaraabaase kukora ebi ebintu bishatu mukabihikiiriza. Ekyo nikyo orikureebera principles ninga ebigyendererwa bya nrm ba Honourable Theodore Ssekikubo abari aha nobimanya. Eky'okubanza, banza oyekunde. Kunda mutaahi waawe ahabw'okuba noomwetenga naakwetenga. Waaheza kukora ekyo, okore. Nk'okugira ngu ariyo naakora n'obu oraabe ahuumwire hati, kwonka ariyo naakora. Then ekyakana, muronde abeebembezi ababashemereire. Mwebare munonga aba Organizing Committee. Na community mwena ba Kashagama ababaire nibagamba babaire nibagamba nko nibangambaho nk'orikuruga aheeru emyaka egi etaano yoona ka mbaire ndi naimwe beitu mbaire ndi naimwe ntari naimwe nakyo nikyo obundi mundeeba ninyiruka. Eky'okubanza nkashoberwa ebyampikireho byona nkareeba shi byarugahi byanshobera kabisa. So ekyandeteire kuhunama ahabw'okuba nkaba nimmanya ngu tinyine mushango omu mutima gwangye kandi nimmanya ngu tinyine mushango. Ekyakabiri. Kandi nyine obwesigye ahari Purezidenti. Kuruga omu kishaka, actually takagyenda n'omu kishaka. Twena obwo tukaba tukiri bato, beitu niwe waatureeteire mbwenu okuba eki turi. Kuruga obwo na hati. Mbwenu niyo niyo nani niyo cumu y'eihanga kandi eine ekihango kirikukorera Africa. So ok haaba hariho ebizibu ebyo bituuraho. So nibiija twine twine amatsiko. Ngu nabyo nibiija kukorwaho. Baitu egyo eri, nimureeba ensi eziri mbwenu ezitwetoreire, Congo kweri, mureeba Sudan, n'obu yaabaire, n'obu UPDF yaabaire eine ebizibu, twine kureeba ngu abaana baitu abari omu service twabahagira, twaba encouragement ahabw'okuba. Aha mutima kirugire aha rukundo rw'omutwinire nyowe na famire yangye kandi nimanya ngu obu naija aha ninza kuba omuturage, niinyenda kubahamiriza ngu ninza kuba omuturage nambwenu. Toofa ku angambiire ngu haine omukoro, akashanga niinye ninteekateeka, hati shi abantu ba Kashagama ahu mazire emyaka itaano? Abaturage barungi kandi niinye nimbahamiza ngu ninza kuba omuturage wanyu omurungi. So ku angambira mbaire nyine mbaire nyine mbaine ekiteekateeko nti shi abantu ba Kashagama hariho Father niinyenda nomanya Abakaturiki Penetensia Penetensia Father nogimanya mbwenu hati ka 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 kebe Penetensia eriizooba nka obundi haine obu nagize ekizibu ky'okwikiriza. Baitu noshusha ebi naarabiremu, noshusha Ruhanga akaba naayenda kunyoreka ngu nkahaba. So hati niinyikiriza, niinyikiriza kabisa kabisa obundi nitwepanka noogira oti nooza ngu General baitu orimu naakwijutsya. So hati.